Okupatsani nkhani ndine Sibongerezi Yambo. Poyamba, mitu yake. CAMA ya dziko muno la MEHA layika nthenda ya mpox ngati imodzi mwa zinthu zofunika kuti akambirane ku msonkhano wake wa mwezi wamawa. Bungwe la akatswiri ofufuza za ngozi ya ndege ya ku Germany ati lipoti lawo la ngozili ya ndege yomwe inapha malemu Dr Saulos Chilima lituluka sabata ino. Ndipo mzamasewero, bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino masewero a mpira wa miyendo wapakhombe. Tsopano nazi nkhanizi. Bungwe loyimira ogula mdziko lino la CAMA lafunsa bungwe loona za mafuta a galimoto la MERA kuti ikweze mtengo wa mafuta pofuna kupewa kusowa kwa mafutawa, pomwe zadziwika kuti dziko lino likugulitsa mafutawa pa mtengo wotsika kuposa omwe likutsatira mafutawa kuchokera kunja. Mkulu wa bungwe la CAMA, John Kapito, wati ngati bungwe la MERA lipitirire kusakweza mafutawa, izi zichititsa kuti omwe amabweretsa mafutawa mdziko lino alephere kuyitanitsa mafutawa ena, zomwe zikhudze ntchito zachuma ndi zina. Ifeyo cholinga chathu chofuna kuti anthu azipeza zinthu zotsika, koma osakhala munjira yonena kuti yolakwika ayi. Chimene timapanganso ndikuwunikira anthu kuti kodi zinthuzi ndi zoona kapena nzaboza. Pakati panopa tikukhala mmoyo waboza, pachoti mafuta amene amabwera mdziko munomo amayitanitsa ni makampani. Amakampani aja pakali panopa akhala kudandaula kuti mafuta awo akabweretsa mdziko muno, chifukwa choti mitengo imapangidwa ndi a MERA limene lili bungwe la boma amakhazikitsa, iwo amalephera kuti ayikise mtengo wawo, ndiye akugulitsa mafuta awo pa mitengo yotsika. Mitengo yotsika imeneyi ikupangitsa ziopsezo ziwiri. Choyambirira ndi chakuti akhoza anthu awa akaona kuti mafuta awo akulephera kupanga ndalama yawoyi, ndiye kuti samayitanisa, zimene zibweretse mdziko muno kukhala kuti mukhala mopanda mafuta. Chachiwiri ndi chakuti pa ndalama imene akulephera kutolerayi, ikhala ndithu chikole chachikulu kwa ifeyo ma consumers, imene kuti kusogoloko zidzakhala kuti tikulipira mpaka na kusogoloko, chifukwa choti ndalamayo ikukulirakulirabe, akugulitsa pa mitengo yosayenera. Koma mneneri wa bungwe la MERA, Fitina Khonje, wati ngakhale nkhawa zomwe abungwe la CAMA anena ndi zomveka, bodi ya bungweli ifotokoza ganizo lake pa nkhaniyi ikatsiriza kuwunika pempholi. Kunena kuti pakali panopa mafutawo alipo, koma kuyang'ana mchisogolo kuti tipanga zotani kuti mafuta apitirire kukhalabe, ndi udindo wa bodi ya MERA kuwunika zinthu zosiyanasiyana zokhudza za mafuta, makamakaso kumbali ya mtengo wa mafuta. Ndi bodi ya MERA imazindikira bwino lomwe udindo wake, chifukwa chake tikamanena pakuti panopa zinthu zikuyenda mwakuti, zikutanthauza kuti anthu ena ake akumakhala pasi kukambirana za nkhani ya mafuta. So pa nthawi yake imene ma assessment azakhale kuti achitika ndipo amalizidwa, monga so timachitira mbuyo, ndikuti bodi ya MERA imabweranso poyera nkunena kuti tapanga ma assessment, zinthu zikuona kuti mafuta apitirire kubwera mdziko muno, tayika ndondomeko izi ndi izi, kapena ma results ake ndi awa ndi awa. Ndi tingoti basa mpata MERA bodi yakuti igwire ntchito yake. Inde, tamva zimene anthu akunena, ndipo nditoonadi kuti tiyenera kupanga chothekera kuti mafuta apitirire kupezeka pansi. Mtsogoleri wa dziko la Mozambika, Filipe Nyusi, wafika mdziko lino pa ulendo wake wa masiku 2 olimbikitsa ubale pakati pa dziko lake ndi dziko la Malawi. Mwazina, Nyusi akuyembekezeka kulandira digiri ya ulemu kuchoka kwa President Lazarus Chakwera pamwambo mochitikire ku University ya Malawi mu mzinda wa Zomba. Mtsogoleri wa ku Mozambiki mawa akuyembekezeka kukatsekulira limodzi ndi Achakwera chionetsero cha zaulimi cha namba 20 mu mzinda wa Blantyre. Boma lakhazikitsa chiletso pa ntchito yoyitanitsa katundu osiyanasiyana kuchoka ku maiko ena. Mwazina, malamulo atsopanowa akuletsa kuyitanitsa mbewu za mitundu yonse, kuphatikizapo chimanga, nyemba, nandolo, komanso akatundu ena monga chiponde, uchi, masiwiti, tsabola ndi zina. Mukalata imene mlembi wamkulu wa mu unduna za malonda, Christian Zakeyu, wasindikiza, wati kusintha kwa malamuloku kuthandiza dziko lino kupititsa patsogolo ntchito za mafakitali, mwa zina. Kalata iyi yatinso amalonda omwe akufuna kutumiza katundu monga shuga, nandolo, nyemba komanso akatundu ena akuyenera kupeza chilolezo. Boma lati likulephera kukonzanso ina mwa misewu yowonongeka chifukwa thumba lomwe msonkho wake umachokera ku mafuta agalimoto mulibe ndalama. Nduna zamtengatenga Jacob Hara yanena izi pomwe imayankha mafunso kuchokera kwa aphungu mnyumba ya malamulo omwe akudandaula ndi kuchedwa kwa boma kukonza misewu ikuluikulu komanso ya m'madera ndi maulalo owonongeka. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Nkhotakota, Henry Chimwendo Banda, wapempha boma kuti lichitepo kanthu msanga. Bungwe la alangiza za umoyo mdziko muno la MEHA lati ligwiritsa ntchito msonkhano wake omwe uli mwezi wa mawa kukhazikitsa njira zomwe zilimbikitse kuthana ndi kufala kwa nthenda ya Mpox. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO lati nthenda ya Mpox yomwe yafala ndi kupha anthu ochuluka mdziko la DRC ndiyosautsa m'mayiko onse. President wa MEHA, Sef Kumwenda, wati alangiziwa ophatikizapo ma HSAs ndiokonzeka kugwira ntchitoyi. Iwo ayankhula izi pomwe amalandira thandizo kuchokera ku banki ya CDH. Ngati mlangizi, sungalangize ngati ulibe nzeru zoti ulangize munthu. Nde nthawi zina umakhala kuti ukulangiza anthu koma ukugwiritsa ntchito nzeru zakalekale. Koma panopo zinthu zimasintha, ngati chilengedwe chikusintha, matenda akubwera anyuwani, nde azilangizi za umoyo aufunikanso kuti nawonso aziwonjezera nzeru za nyuwani. Nde pachaka timakumana ngati ma environmental health officers onse, ngati alangizi onse za umoyo, kukambirana kuti kani za nyuwani zimene zabwera kuti matenda wati ateteze, tigonjese matenda mdziko muno ndi chani. Ndekuti kuyambira Chitipa to Nsanje, anthu amatiuza kuti iya, mwina ena apanga science, amapanga ma studies awo, research, atiuza kuti panopo kafukufuku akuonesa izi. Nde timakagawana kumene kuja kuti zinthu zake ndizi. Komanso pali zinthu zina zoti mwina alangiza za umoyo akumwina Karonga, ka Chitipa, ka Nsanje anaona kuti zikugwira ntchito akapanga izi kapena akayendera mwa mafumu, amaona kuti mwina anthu akumvesa mauthenga komanso akusintha makhalidwe awo, zikupangisa kuti umoyo wawo upite pasogolo. Ndiye zimapangisa kuti anthu amene aja agawanenso zimene anaona kuti zikugwira, agawane ndi anzawonso. So msonkhano uwu ndi wofunika kwambiri kuti umabweretsa anthu pamodzi kuti agawane nzeru. Mbali yake, mmodzi mwa akuluakulu a banki ya CDH, a James Chikoti, wati thandizoli likusonyeza chidwi cha banki kuthandiza makasitomala omwe ali ndi umoyo wabwino. Banki yathu imafuna ma customers athu akhale ndi moyo wa mphamvu ndipo apakhale ukhondo kumene amakhala, chifukwa customer oti ali ndi moyo wa ukhondo, oti zinthu zikumuyendera bwino, amatha kubwera ku banki ndipo amazalandira ma services amene amafunika. So ifeyo kupereka chithandizo chimenechi nkufuna kuti ma customers athu akhale moyo wawo wamphamvu. Mabungwe amenewa ndiofuna kuti athandizidwe chifukwa amenewa ndi amene amabweretsa ndondomeko zoyenera zothandiza kuti makastoma athu athe kupewa matenda amene akumavuta ngati COVID-19 kapena Mpox. Ngati ma customers athu atha kupewa matenda amenewa, amatha kubwera ku mabanki kwathu ndipo amatha kulandira ma services amene timapanga. Kupanda mabungwe amenewa ndi kuti pakhoza. Ofesi za umoyo mboma la Nkhata Bay yati mchitidwe osiyira panjira kumwa mankhwala ama ARV pakati pa ana a zaka zolekeza 14 komanso abambo mbomali ndi vuto lalikulu. Woyang'anira ntchito za umoyo zoteteza ana ku kachirombo ka HIV kudzera kuchokera kwa amayi pa chipatala chachikulu cha boma la Nkhata Bay, Diana Luesha Mwanyongo, anena izi pomwe bungwe la Mtisunge AIDS and Community Development Support, MACODESO, limapereka njinga zakapalasa kwa amayi wothandiza kulimbikitsa anzawo kumwa ma ARV mosalekeza. Nobert Mzembe ndi zambiri. Oyang'anira ntchito za umoyo zoteteza mwana ku kachirombo ka HIV kuchokera kwa amayi chipatala chachikulu cha boma la Nkhata Bay, Diana Luesha Mwanyongo, ati nkhani zokhuza 95 95 95 pa kachirombo ka, zomwe cholinga chake ndikuti anthu 95 pa 100 onse akayezetse magazi ndi kudziwa momwe ali mthupi mwawo, ayambe kulandira ma ARV ndi kuchepetsa tizilombo mthupi mwawo ndi Tsopano tone momwe ndalama yakwacha ikuchita pa msika poyerekeza ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi. Mona nkhani pano pa Zodiak, tionenso mitu yake. Kusowa kwa mafuta awa. Bungwe la alangiza za umoyo mdziko muno la MEHA layika nthenda ya Mpox ngati chimodzi mwa zinthu zofunika zomwe akambirane msonkhano wake wa mwezi wa mawa. Bungwe la akatswiri ofufuza za ngozi ya ndege la German Federal Bureau of Aircraft Investigations lati ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha Dr Saulos Chilima lituluka sabata ino. Ndipo mzamasewero, bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino za masewero a mpira wa miyendo wa pagombe. Popita ndi nkhanizi, bungwe la akatswiri ofufuza za ngozi za ndege a mdziko la Germany a German Federal Bureau of Aircraft Investigation, BFU, abwerezanso kunena kuti atulutsa kumapeto a mwezi uno zotsatira za kafukufuku wawo pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima ndi anthu ena 8 mwezi wa June chaka chino. Wofalitsa nkhani za bungweli Germot Freitag anena izi poyankhapo mafunso omwe tinawatumizira pa email dzulo potsatira chipwirikiti chomwe chabuka pa nkhaniyi, maka potsatira zomwe anayankhula ndi President Lazarus Chakwera kwa atolankhani a mdziko wa Germany. Fanani Nyirenda walemba ripotili. Kanema omwe anthu ogawana pa masamba amchezo omwe ukuonetsa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera akuyankha mafunso a mtolankhani wina pa nkhani ya ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi ena wautsa mapiri pachigwa, pomwe pali kutsutsana pa zomwe ananena a Chakwera ndi zomwe zili mukalata yomwe yatulutsidwa ndi ofalitsa nkhani za boma a Moses Kunkuyu. Pomwe mukanema omwe anthu akugawana, a Chakwera ananena kuti ripoti analilandira koma lisanafike ku maofesi oyenerera. Wofalitsa nkhani za boma Kunkuyu mukalata yomwe atulutsa ati palibe ripoti lililonse lomwe linaperekedwa, koma kuti anali mawu apakamwa chabe pa zomwe ofufuza achitapo. Kanema omwe anthu akugawana wachitisanso kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo a George Chaponda afunse boma kuti libweretse poyera ripotili potsatira zomwe ananena a Chakwera. Koma poyankhapo pa mafunso omwe tinawafunsa kudzera mkalata ya email, a German Federal Bureau of Aircraft Investigations abwerezanso kunena kuti zotsatira azasindikiza pa masamba awo apa intaneti kumapeto a mwezi uno. A Germot Freitag omwe ndi mkulu wofalitsa nkhani za kampani ya ku Germany yomwe ikufufuza zomwe zinachititsa ngoziyi ali padakali pano palibe ripoti lomwe laperekedwapo kwa aliyense chifukwa ntchito yofufuza ikadali. A Freitag ati adakali ndi masiku angapo kuti amalize kufufuza kwawo komanso kuti ripoti lomaliza alibweretse poyera. Kuchokera pomwe ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, pakhala pali mafunso ambiri, maka ripoti loonetsa zomwe zinachititsa ngozi kuti lioneke. Dziko la Malawi ndi bungwe la Global Fund asayina mgwirizano omwe bungweli lapereka $525 million, pafupifupi 900 billion kwacha, zoti zithandize dziko lino kulimbana ndi matenda a TB, malungo ndi HIV mzaka 3 zikubwerazi. Polankhula pamwambo wosayinana mgwirizanowu ku nyumba ya boma ya mtsogoleri wa dziko, President Lazarus Chakwera wachenjeza omwe aziyendetsa ndalamazi kuti azigwiritse ntchito mosamala. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Global Fund a Mark Ellington wati bungweli ndilokhutira ndi mmene thandizo la bungweli likugwira ntchito mdziko lino. Kasima Ubwe walemba ripotili. Mkulu wa nthambi yona zopereka thandizo ku Global Fund a Mark Eddington wati $525 million za Americazi, zomwe $405 million ndi za ntchito yolimbana ndi kachilombo ka HIV, ndi za mgawo lachisanu ndi chiwiri pa mgwirizano wa thandizo la mtunduwu pakati pa Malawi ndi Global Fund. Malingana ndi a Eddington, dziko la Malawi ndi lachinayi pa mayiko omwe alandira thandizo lochuluka kuchoka ku bungweli zothandiza polimbana ndi HIV, ndipo mayiko ena ndi Zimbabwe, South Africa ndi Mozambique. Iwo ati mwa zina thandizoli likufuna kuonesetsa kuti anthu oposa 1 miliyoni omwe ali ndi HIV akulandira mwaulere mankhwala a ARV. Nkhani zamasewero, bungwe la FAM latulutsa mndandanda wa zochitika za chaka chino za masewero a mpira wamiyendo wapagombe, kuphatikizapo mpikisano wa Africa Cup of Nations umene timu ya dziko lino ikasewere nawo ku Egypt mwezi wa Oktoba. Kalata ya bungweli ikuonetsa kuti mpikisano wa HTD Championship umene umachitika chaka chotsatira ligi ikatha useweredwa mwezi wa Disemba. Pakadali pano akuluakulu oyendetsa masewerowa ati ngakhale Ndi wokhutira ndi mndandandawo, nkhawa yawo ili pakuchedwa kuyamba kwa ligi. Tikaterenso tatsiriza zomwe tinali nazo, koma tisanayiwale tionenso mitu yake. CAMA yafunsa bungwe la MERA kuti likweze mtengo wa mafuta pofuna.